Ya pessoal, nu sta li ku nha amigu, nu sta ta kompozita un novu tema, nton e tene un un koru pa kel tema, kel koru é modi Flou? Di manera ke fala, di manera ke porta, di manera ke konporta, N fika stranhu. Ok, di manera ke fala, di manera ke porta, di manera ke konporta, bu bira stranhu. Ka ka sta mal, ma nha pergunta é kal ki é diferensa entri porta ku konporta? Ok, porta di manera ki ben, sima ku traze, di manera ki ben pa bo. Ago konporta kantu txiga na bo, e tive un atitudi prontu ku ka ta tive un atitudi ya ku ka ta ku ka konsigi rikonhesel mas. Ago fala ki ben fala ka ta ben straga tudu kuza. Ba ka straga. Ba ka straga. Abo nton kre fla ma porta ku konporta é dos senas diferenti. Sim, porta é sima ku bai, bu leba un kuza. Ago konportamentu kel ki nu ta fala. Ki ki di nos, ki di nos. Ten a ver ku atitudi, ku manera ki bu Exatamente. ki bu atua, ki bu atua. Ago porta é kel é kel ben ki ben simplesmente. Ah, é ben. Ok. Então, é kel Tem duas palavras diferentes. Duas palavras perto kumpanheru, mas é tem um bocadinho de diferença se bota xintil ku toia. Porta e comporta. Porta, ta dizer uma cota leba. Ben. Agora comportamento É kel atitudi di bo ki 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 ta di riba entri nhos dos pesoas, ntende? Apre fala ki ben da, ben mostra tudu kel jestu ma ka. Bon pessoal, nhos intende? E na, na komentáriu nhos ki ata odja, nhos dexa nhos opinion si nhos ta atxa ma izisti diferensa entri porta ku konporta i kel ki ta serba. Subi volumi nu da un trexu di kel parti li. Bem. Di maneras ki bu Porta. Di maneras ki bu fala, di maneras ku konporta, fika stranhu. E modi? Di maneras ki bu porta, di maneras ki bu fala, di jetu ku konporta, fika stranhu. Yeah! N sabe ma ta due, N sabe ma ta txora, N sabe ma ta magua. Ten ki ser asi. Bom pessoal, kili ki é ideia, eh, dilema dja sta lansadu, nhos responde na komentáriu, di ser ku Flow Vares, ok? E tene tema ki sa ta sirkula, nhos ba odja també un batuku sta rei di fixi, N partisipa na na pila badju na produson di vídeo. Na tudu kusa. Anos é nos. Sempre, ok? Ok. One love.